Sampai penuh raga. Seraga tu baru ku pulai lagi. Okey. Kita sambung baru kami dua mak ku ke ngigat tubok mega. Enti bisi lagi. Ngiga tubo ba madang tubo. Aku ngema ngiga tubo. Mayuh au, mayuh mai tubo. Tubo manis ku mak aku. Tu pun iya mega nadai orang empu. Sapa rajin nya makai. Okay. Sapa bagas nya bulih. Okay. Tu rindang mai ku ngoma legi kita legi ku matai ke tubo penyampau tubo ulih kami duai okay. Dan aku ke ngumpul ke ngumpul kulat nya kulat tu ke ambi ku legi duai peda. Sis ka ngangkut tubo dulu. Tubo. Aku jarang tama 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 tang tang lebuh maya bisi puang cuti kita bejalai. Jadi tu lah nya cantik kan. Kai ke ngasuh ku rindang. Nya ya. Kami tulih ka sangkal tubok. Kami dua mak ngigat tubok nya. Aku tukang ngama mak tukang pantap. Nya besai au. Ni mak. Hmm. Nya tubok. Nya. Kulat wai, kulat gelang. Kulat gelang kan mak? Nya. Kulat gelang ulih temu kami sore tu. Uh, dah tuai tang ulih dikasam. Nemu kan sipa nang ngelala kulat gelang. Kulat geleng, geleng, geleng. No mayuh ulih temu kami dua mak. Nya. Peda kita tubo nya. Mayuh untung mai kami dua mak sehari tu. Nya, mayuh tubo kami. Mayuh nya mak. Nya nya ulih mak kami. Nya mak. Oh lain tau. Nama ku buah tubok abi. Tok. Tubok betung bingkuk. Te panduk iya enda bebalik warna, iya warna putih aja. Udah nya, ha? Sepiak tok. Ha, oren kan? Tok enti panduk malik warna kuning iya. Mirah-mirah. Tubok undang. Nya tubok undang peda dek bansi warna iya. Sepiak nya sepiak tu warna hijau. Peda dek sepiak tu ari tu kuning. Ha nya bansi iya. Nya pun iya. Nya mak. Andi nya aku nya liang ai mai aja. Thank you for watching.